Aptal, kaç yıllık, kaç senelik arkadaşım bu. Nasıl ne yaparım? Yapacaksın. Ben sizin sırlarınızı biliyorum. Siz rahat olun. Ben sizin sırlarınızı bildikçe yapmanız lazım. Yoksa herkese anlatırım. Niye anlatacaksın ona ha? Niye anlatacaksın? Kim sana inanır ha? Bana mı inanacaklar, sana mı inanacaklar? Hangi seçenek? Aptal. Tabii ki bana inanacaklar lan. Bir, senin Anlatma. hastası olduğunu daha fazlası da var. İstersen yüzüne karşı demeden dediğimi yap. Peki, yapınca ne yapacaksın? Bak, ilk ve son kez anlatıyorum. Bir de anlatmam, giderim anlatırım. Şimdi 5-6 tane adamlarım var. Bu adamların herkes anlatabilir. Kim inanacaklar? O kadar şahit ve kime inanacaklar? Bana inanacaklar. Sana inanamazlar. Çünkü seni hiç kimse istemiyor ya, istemiyor abicim. Ben bile seni istemiyorum ki yavrum. Anlatabildim. Senin gerçek adını ben biliyorum. Söyleyeyim mi? Söyleme lan oç. Ha? Söyleyeyim mi? Bana ne, bana ne. Ben orada ne diyorum? Sen orada ne diyorsun? Ben orada diyorum ki yapınca ne olur? Yani yaptın, ne oldu? Ne kazandık? Ben ne diyorum? Yapınca ne olacak? Yaparsan hiçbir şey demeyeceğim. Hiç kimseye de bir şey demeyeceğim. Herkese de rahat koyacağım. Neye güveneyim? Diğer başka seçenek sence var mı? Tamam. Ama canımı çok acıtmak istemiyorum. Nasıl yapacağız? Savaşa mı girdi? Sen ona ihanet edeceksin. Her şeyi yapacaksın. Hiçbir şeyi yapmayacaksın, anlatamadım. Onu ne derse hep karşı geleceksin. Tamam diyeceksin, yapmayacaksın. Duydun mu oğlum? Seninle de savaşırsa sen onun öldürene kadar savaşacaksın. Öldüremezsen maalesef herkese anlatırım. Anne diyorum bak anne. Onun için acımızı paylaşmayalım. Söylemeyelim sen. Az önce beni anlasaydın belki affedebilirdim. Şimdi defol git. Üzgünüm. Özür dilerim. Aha. Hesap vakti geldi. Baron. Sen kimsin? Arkamdan işler için gelirsin. Senin kafan ekibime kafa tutacak cesaretin mi var? Bugün yüzleşeceğiz. Baron, benden kork. Baron, kork. Çünkü hesap vakti geldi. Ryan. Ryan, sen niye arkamdan dolap çeviriyorsun ha? Benim öğrenmeyeceğimi mi sandın aptal? Ben kıyamet bekçisiyim. Ben tanrıyım. Ben tanrıyım. En güçlü rakibime bile bir hesap tanıyorum. Yenildim. Ben Kiar'ı olarak yenildim. Baran olarak yenildim. Kiar olarak yenildim. Çünkü bugün her şey benim için değişecek. Ben alıcıyım. Benim gücümü asla hafife alma Baran. Benim ekibim var. Seni koruyacak ekip var mı Baran? Ben zekiyim. Ben düşman. Sen düşersin. Sito iskan düşer. Elif düşer. Ben düşman. Beni bunlarla mı korkutacaksın? Lazarımda bir satmayı bırak. Fight'la benimle. Zavallı Baran. Sen zeki olsaydın arkadaş
arkadaşını kaybetmezdin. Zırlak Baran. Arbuku izlemişsin, bunu izlememişsin. Ryan, güldürme beni. Neyi bakmamı istiyorsun? Neyi görmemi istiyorsun? Yenildiğini mi? Zaten ben bunu görüyorum. Kazandığını mı? Kazandığını görmedim. Varsa de. Zavallı acınası çıt. Senin zekan yetersiz kaldı benim zekama. Açıklamanın zamanı geldi. C. Tyson benimle ayrılmadı. Sana nereden güvenebilirim ha? Seni kekledik onu. Senin zekanı yendik. Ben 50 kişiyi yendim. 50 kişiyle mücadele ettim. Seni mi yeneceğim? Bana zekisiz diyordun. Kurnazsız diyordun. Ne oldu? Ryan ters şey yaptı. Ben arkadaşıma ön izleme gibi bir şey verdim. Meraktan çatla. Benimle oyun oynama. Ne yaptın? Bana açıkla, yoksa ikimiz de sağ çıkmayacağız ve bizi ölüm bırakılacaklar. Ne yaptın? Çok çok damlayacaksın Ryan. Yenildin Ryan, yenildin. Kıyamet bekçisiyim. Ben Tanrıyım. Ben Tanrıyım. Köpek nerede? Siz hepiniz Baran geç. Lütfen ama çık ortaya, çok korkuyorum. Ra'nin kıyamet bekçisi. Ra'nin kıyamet bekçisi. Tanrıyım ben. Yürürlü kişiyle zaten erkek değildir. Çoktur çok. Acıyor, çok acıyor. Ama yaralandım diye değil ha. Yaralandım diye değil. Senin bilinçsizlik benim vücudumu acıtıyor. Yenildin Ryan, yenildin. İster ben öldür, ister öldürme. Sen şimdi beni de yakarsın değil mi? Hadi yak. Hiç kimse beni kaldırmasın. Okey, hadi yak. Sonra mı olacak? Seni kim kurtaracak? Seni yaptığını arkadaşım biliyor. Benim ekibim senin arkadaşını yakar. Ben de yanarım, sen de yanarsın. Kazanan kim? Hiç kim. Kıyamet bekçisiyle uğraşmanın cezasını çekeceksin Baran. Bana kafa tutmanın cezasını çekeceksin Baran. Tüm anılarını bak bakalım nasıl yakıyorum. Sakın. Baran, başlasın şov. Hesap vakti geldi. Seni pişman edeceğim Baran. حي حارس القيامة. يا إله، سيحترق العالم، سيحترق كل شيء، ولن نبقى إلا نحن. هي القيامة تناديك. هيا يا إله، أستغيث بك. هي في المنطقة التي أوجد فيها سيكون الواقع نهاية العالم. أحرق المكان، أحرق المكان، أحرق مكان، أحرق المكان. هي حارس القيامة، أحرق. Ryan! Yapma. Dar. Hayır. Baran pes etti. Ben pes ettim. Yenildikten sonra ne anlamı var ki savaşmanın? İşte o saniye anladım. Yenildi mi? Yenildim Baran. Ağlama Baran. Al bu çakma.
Yenildiğin zaman kendini yak, kurtul. Koskoca Baran yenildi. Arkadaşımı bile kaybetsem yenildim zaten. O zaman yaşamanın ne anlamı var? Anne, bekle beni. Ben geliyorum. Yaşamanın hiçbir anlamı yok. Çünkü yenildim. Bu savaşta yenilgi yok. Yarışırken sadece kazanmak var ve ben bunu başaramadım. O zaman yaşamanın ne anlamı var? Oğlum, beni görebiliyor musun? Anne, bu gerçek mi? Anne sen buradasın. Evet oğlum, buradayım. Ama çok vaktim yok. Sana söyleyeceklerim var. İyi dinle beni. Anne hareket edemiyorum. Anne ne olur gitme. Sakın bırakma beni. Sensiz yapamam. Oğlum, burada kıpırdayamıyorsun. Beni kaybettin ama bu kaybı seni yok etmemeli. Arkadaşını yalnız bırakma. O seni gerçekten seven tek kişi. Onu da kaybetme. Olur mu? Anne, yani çok zor. İçimdeki bu öfke, bu acı beni yiyor. Her şeyin sanalından. Biliyorum oğlum. Ama intikam seni daha karanlık bir yere sürükler. Senin doğru sandığın şey seni yanlışa götürebilir. Şeytanım uyma. Yoksa bir gün pişmanlık yakana yapışır. Ve o yükle yaşamak çok daha zor olur. Ama anne, bu haksızlık. Seni benden aldılar. İçinde bu yangınla nasıl yaşarım? Oğlum, bu dünyada her acı bir sınavdır. Ama sınavı kazanmak intikamla değil, kalbinin sesini dinlemekle olur. Adalet bazen bizim göremediğimiz bir şekilde yerini bulur. Sen sadece vicdanını koru, temiz kal. Anne, gitme, lütfen. Seni yeniden bulmuşken seni yine kaybedemem. Ben hep seninle olacağım oğlum. Kalbinde, hatıralarında. Ama arkadaşını kaybetme. O senin yanındaydı ve yanında olmaya devam edecek. Ona sırtını dönme. İntikam peşine düşme. Sevginin yolunu seç. Seni seviyorum oğlum. Anne dur. Hep Anne seviyorum. gitme. Anne, Kendine iyi bak. anne. Canım oğlum. Şimdi ben ne yapacağım? Her şey üstüme geliyor. Kaçacak yerim kalmadı. Sanki dünya üzerime kapanıyor. Nefesim var. Nefes bile alamıyorum artık. Herkes bana düşman. Oysam ben kimseye güçlük etmedim ki. Neden? Beni hep kötü biri yaptılar. Ben sadece sevilmek istedim. Bir kez olsun bir şey korkma yanındayım desin istedim. Anneciğim. Seni öyle çok özledim ki sesini duymayı, kokunu hissetmeyi. Şimdi o kadar yalnızım ki kendimi bile duyamıyorum artık. Ben yenildim anne. Tükendim. Ben gerçekten yenildim. Anne, çalışıyorum anne, çok çalışıyorum.
Ellerim bozkep oldu, nefesim dili titriyor artık. Donuyorum anne, donuyorum anne. Sanki içimden biri yavaşça ışığımı söndürüyor. Bu sessizlik, bu karanlık, hepsi üstüme çıkıyor. Dankçılıp kayboluyorum. Kimsem yok anne. Çok yalnızsın, çok. Bir tek sen olsan şimdi. Bana korkma yavrum, geçti desen. Isınırdım anne, ısınırdım. Sadece bir kez daha sarılsan yeter. Sadece bir kez yeter. Yüzümü görüyorsunuz. Patronunuz yenildi, yıkıldı. Çok utanıyorum. Herkesten özür dilerim. Şimdi sizden tek isteğim var. Benim bu hale düşürdüğüm kişi Ryan'dır. Ryan kan dava olur. Kan davamı sürdürmek sizin ellerinizde ama yaşayamazsınız. Ya da kan davasını sonsuza dek yok etmek sizin ellerinizde. Terminator olarak sadece tek bir can olur. Bu canda eğer ki yaralanırsanız olursunuz, tamamen yok olursunuz. 10 kişiden onu yaralanırsa yenildik demek. 10 kişinin biri yaralanırsa, 9'u yaralanırsa kazandık demektir. Ryan'ı cansız beden yapın, et parçasını bana getirin. Bugün bu Ryan ölecek. Bana önce Ryan'ı öldürmek için plan yapar. Ve sonra Tarkan, yüzümü görüyorsun değil mi? Bunu Ryan yaptı. Şimdi Ryan'ın peşine düş ve Ryan'ı acımasız şekilde öldür. Öldürmeden önce tek bir cümle söyle. Barının selamı var. Bunu söyledikten sonra öldür ve ateşte yak. Ryan bunu biliyordu. Ryan önceden hiçbir adım atmaz. Her şeyi teker teker hesaplar. Koordinatını bile teker teker hesaplayarak yerini belli eder. Bir adam tuttu. Bu adamın içinde bir ses kaydı var. Ama hiç kimse onu fark edemez. Ya da adamın da içine açmak zorunda kalır. İçinde açamayacağına göre Ryan onun üzerine bir mikrofon yerleştirdi ki olan bitenden haber olsun. Anında sesi geliyor. Ryan duyuyor. Ryan duyduktan sonra zaten plana devre otomatik gitmiş oluyor. Ve Vay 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 Baran abi hoş geldin. Sınava hoş geldin Baran. beni daha önce bir vs bir de yendin. Ama hile yaparak. Çocukça hile yaparak. Şimdi 4 vs 5 vs 1 atarak beğeneceksin.
Tatlım. Bu kırılığı bırak artık erkek ol da yumruk yumrukla savaşalım. Sesi dinle. Tik tak. Tik tak. Tik tak. Zamanını boşa harcama. Senin iyiliğini söylüyorum. Tik tak. Tik tak. Tik tak. Savaşta güce güvenen ev olur. Zekaya güvenen de yaşar. Ben bugüne kadar nasıl yaşadım? Rahim. Bilemedin Baran, bilemedin. İlk soruyu bilemedin. Kaldı bir soru. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Hadi sonra. Ne emir vereceksin sana? Zeytayskonu buraya çekeceksin. Bununla bir şekilde düşman olacaksın. Eğer ki kıvırırsan seni geberteceğiz. Nasıl mı? Seni izleyeceğiz köşelerde. Yani izleneceksin Baran. Kaçışın yok bu sefer. İyi tamam sen beni kız çocuklarına benzettin galiba direkt ağlayayım. Korktum korktum. Terminator yok oldu ben de yok olacağım. Korktum. Bırakmayın. Yapıştırın. Bir kızıma bak. Konuştuğumuz gibi. Bir de ekibinin kızına bak. Konuşmuyorlar bile. Kıyamet bekçisi seni kazıklamış. Çünkü sen Tanrı kıyamet bekçisi değilsin. Seni kazıklayan kıyamet bekçisi sen. Kazıklandın. Enayi seni. Kafanı uçurayım mı ha? Uçurayım mı oğlum? Yapayım mı o sporu ha? Yapayım mı ha? Yapayım mı? Ama zevk için yapmayacağım çünkü sen hayatta oldukça işkence çekeceksin, acı çekeceksin, sevdiklerin seni terk edecek. Onun için elimden geleni yapacağım. Kaldırın şunu. Öldürmedim. Ölmediğine o kadar pişman olacaksın ki kendini bile öldüreceksin. Her saniye, her saniyede, her dakika, her saat pişman olacaksın. İşkence çekeceksin, ölü beden olacaksın. Sevdiklerin seni terk edecek. Sen onlarla düşman olmak zorunda kalacaksın. Naci değil mi? Sınav demiştim ya, sınavın buydu zaten. Bu birinci sınavın. İkinci sınavın daha zor. Leyla'yı getireceksin buraya. Buraya Leyla'yı getireceksin. Ekibin birazdan Leyla'yı getirmek için arayış yapacak. Leyla ile birlikte iş birliği yapacaksın. Ama Orhan da olur. Yani Leyla'yı öldürebilirsin. Orhan'ı sağ bırakabilirsin. Sana kalmış. Bu ise ikinci sınavın. Üçüncü sınavın. Arkadaşını, sevdiğin, ailen, bildiğin kişiyi buraya getireceksin ve tartışacaksın. Seni terk edecek. Terk ettirmek için elinden geleni yapacaksın. Ve ben de dördüncü sınavını anlatacağım. İyi olmak bana ne kazandırdı ki acıdan başka? Kimse beni kurtarmadı. O zaman ben neden kimseyi kurtarayım? Demek ki bu dünyada hayatta kalmanın yolu merhamet değil, korkutmak. Onlar ağlarken gülürsem kazanan ben olurum. Çığlıklarınızı dinlemek istiyorum ve ben bundan zevk alacağım. Yavaş yavaş. Artık ben avcıyım. Şimdi sıra bende. Oyun şimdi başlıyor.
Beni siz kötü yaptınız. Benim psikolojimi siz bozdunuz. Şimdi cezanızı çekin ben Baran. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Baran benden kork. Baran kork. Çünkü hesap vakti geldi. Ben kıyamet bekçisiyim. Ben tanrıyım. Ben tanrıyım. Hayır. Ryan lütfen yapma. Yenildikten sonra yaşamanın ne anlamı var ki? Seni pişman edeceğim Baran. Hey kanla doğanlar, efendinize gelin. Baran benim emrimi yerine getiremedi ama sizden şüphem yok. O yüzden Baran'ı bugün infaz edeceğiz. Demek isterdim sınava sokacağız. O sınav Baran'ı zaten infaz ettirir. Şimdi görevlerinizi veriyorum. Bak bakalım o benimle aşık atabiliyor mu, atamıyor mu göreceğiz. Yarkan, Barkan, Arkan, Vorkan, Kalkan. Gereken büyüyü söylediğimde şeytan her yeri yakacak. Siz Baran'ı tutacaksınız. Ama Baran her zaman B planı vardır. Bizim C planımız olacak. Baran'ın ekibinde Terminator ırkından özel asker tutun. Önce kaçırın, içini açın ve tam içine mikrofon bağlayın ki ben o Baran'la savaşmadan önce ve sonra Baran ne yapıyor duyayım. Bu B planı. Şimdi C planına geçiyoruz. Baran yenildikten sonra Terminatörlere gene öldürmeleri için görev verecek. Yerimi belirli yerde bırakacağım. Onlar bulduğunda casusu ve tüm Terminatörleri patlatın. Eğer Baran Terminatörlerden yardım istemezse işte o zaman D planımıza geçeriz. Görünmez olup Elif, Baran ve arkadaşını kaçırırız. Sonra sınava sokarız. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Baran benden kork, Baran kork.